Alhamdulillah hari ini bersama Bang Vicky Roma Irama. Bagaimana Bang rasanya? Ini produk dari Bang Ile Arabia. Oke. Kalau masalah makanan, Ini rajanya. Saya harus jujur. Ya. Dan kebetulan saya juga hobi kuliner. Punya bisnis kuliner juga. Alhamdulillah. Jadi saya paham mana yang ajib, mana yang enggak. Iya. Ya. Kalau ini salah satunya termasuk ajib ini. Nah, ini aneh mau terangin nih. Iya, terangin asik. Padahal masih gelap. Yang mau terangin. Nanti jangan deg-degan dong. Enggak. Paling kayak nyut-nyutan. Jadi gini, kebuli ini harus berasa, rempahnya harus berasa. Nah ini masya Allah ini rempahnya berasa. Berasa, Berarti asik. Berasa di lidah. Nah, Iya. terus dagingnya juga Empuk. Empuk banget. Ah. Daging kambingnya empuk nih. Empuk. Ya. Betul. Kayak kismis juga Ji. Ada kismisnya juga. Ya artinya acaranya juga enak ini. Acaranya. Mantap nih. Masya Allah. Artinya ini bukan kebuli kaleng-kalengan. Bukan kaleng-kaleng, pemirsa. Ya. Ya enggak? Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita ada pesanan kebuli Arabian, Bang Ile Arabian Food. Nah, ini lagi masak apa nih? Wow, proses pemasakan kebulinya. Ini kokinya. Nah, ini lagi goreng nih dagingnya nih, daging kambingnya. Pemirsa empuk. Ini udah matang nih. Udah matang nih. Alhamdulillah. Wanginya luar biasa. Pokoknya gak nyesel pesen order di Bang Ile Arabian Food. Ada kebuli, ada nasi kabsa, ada nasi mandi, paket hajatan, paket akekah, macam-macam paket. Pokoknya wajib. Pesan buruan di sini ya. Nih nomornya bawah. Oke. Daging empuk nih, masih ada daging lagi. Nah. Ya. Hari ini hari Sabtu tanggal 4 pesanan orderan malam ini terhadap 40 hari. Ya enggak, pesan kebuli. Pokoknya buruan, kuy, pesen order Bang Ile Arabian Food. Mantap. Ini kopinya nih. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita kedatangan tamu Bang Haji Vicky Rhoma Irama. Masya Allah. Kita ngimpi apa ke malam ini kedatangan beliau, Pangeran Dangdut. Saya juga pangeran. Kalau aneh kemarin ngimpi kambing. Ini ketemu Ngimpi kambing. kambing gimana? Alhamdulillah, kambing, ngimpi kambing. Ntar kita bakal jalan-jalan ke laut, ke Sungai Rindu, ke Jingkem. Kita naik perahu sama beliau sambil kita nikmati suasana hutan mangrove yang begitu adem. Orang kalau di mana mah kambing kok dia. Alhamdulillah hari ini bersama Bang Vicky Rhoma Irama. Bagaimana Bang rasanya? Ini produk dari Bang Ile Arabian Food. Oke. Kalau masalah makanan, Ini rajanya. saya harus jujur. Iya. Dan kebetulan saya juga hobi kuliner. Punya bisnis kuliner juga. Alhamdulillah. Jadi saya paham mana yang ajib, mana yang enggak. Iya. Kalau ini salah satunya termasuk ajib ini. Nah, ini aneh mau terangin nih. Iya, terangin asik. Padahal masih gelap. Yang mau terangin. Nanti jangan deg-degan dong. Enggak. Paling kayak nyut-nyutan. Jadi gini, kebuli ini harus berasa, rempahnya harus berasa. Nah ini masya Allah ini rempahnya berasa. Berasa. Berarti asik. Berasa di lidah. Aha. Iya. Terus dagingnya juga Empuk. empuk banget nih. Daging kambingnya empuk nih. Empuk. Ya. Kayak kismis juga gitu. Ada kismisnya juga. Ya, artinya acarnya juga enak ini. Acarnya empuk. Mantap nih ya. Masya Allah. Artinya ini bukan kebuli kaleng-kalengan. Bukan kaleng-kaleng, pemirsa. Ya. Ya kan? Ini kebuli nampan. Kebuli nampan. Bukan kaleng nih, Iya. nampan pemirsa. Ini kebuli nampan. Aduh, iya. Bener dong? Iya bener, orang ada nampannya. Iya, bener. Berarti penyu ini. Ya, ini asik. Asik. Jadi asik nih. Apa, Ras. Ini warnanya aneh bisa habis sendirian nih. Masya Allah, gobul. Iya. Ntar kita bikinin lagi, kita kirim. Ya nggak? Maksud-maksudannya udah ngebungkus. Iya, itu. Bungkusin pemirsa. Yang namanya berkat, daripada ngebrek diangkat gitu. Asik, asik. Asik Haji, makasih Bang. Masya Allah. Luar biasa. Jadi Ada terima meeting. pesanan nih? Terima pesanan. Nah, jadi pemirsa kalau mau mesen kebuli jangan jauh-jauh. Jangan ke beliau. jauh-jauh. Iya, langsung. Dijamin enak. Dijamin gurih. Saya kebetulan juga bisnis kuliner, jadi saya paham, Ustaz. Paham semuanya. Jadi mana yang asik, Asik. mana yang kurang. Mana yang kurang, mana yang nyelap gitu. Karena rasa memang nggak bisa dibohongin. Nggak bisa dibohongin rasa. Iya. Asem ya asem, asin ya asin, itulah rasa. Masya Allah. Perasaan masih bisa dibohongin, tapi rasa nggak bisa bohong. Oke, makasih Bang Vicky testimoninya, berkah selalu. Masya Allah. Kita bersama beliau Bang Haji Vicky mau menuju ke Sungai Jingkam. Kita naik perahu. Bagaimana?